Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aijja añí onorár muúntu aiyí goi uggúa bái loiyóre. E báiware onorá fottí zone dekó, sinó. Hás gorí ibár nam óiye dé singer Ajimulla bái. Toi ibáye zasé mani engilla lassar modé añçi edde thaim modé ujar foriyo, ujar tháiyore, ar ibár théngan sáf gorí ek hotát báñgi giyé goi. Te ehón besarattu thiañ foicá yó nái. Yíanolla bóliyore añár uggúa báiye zasé bídiyo gán añár hañsé foóñsaiye. Añára Ruáingga bái boin zedún niki asó, onorá bái ibáre sinó de asó, onorá ek thiañ faro, dui thiañ faro, bái ibár kontek nombor añí tulí di. Bái ibár loiyóre onorá zedún faro eddur kontek goríyore onorá modot goró. Ar hás gorí ibár maa uáiye zasé biyá cádi kessú magi saiyé, ehón zasé maincór keme keme. Te ehón thiañ foicá nofanor zoriya bái uáre elaj gorí nofarer. Toi engilla kessú sorhar medikelottu kessú za paracetamol ódun de. Toi bái ibálla onorá ze ze eddur modot goríba bóli acá gorí. Bái uáre onorá nofíraiyó. Kiyólla hoilé bái ibá becá bicí ferecani hálotor modé asé. Kessú onorá bidecór baf bái endottu modot sár. Hás gorí añárar zedún niki Ruáingga bái boin thiañ ola asé, ítara onorá ítarar loi kontek goríyore bái uáre 1000 faro, 2000 faro, onorá ze zeddur faro eddur modot goró. Añí zasé bái ibár zasé onoráre sóbi diyum, ar zasé sóbi gán saiyó, ar hás gorí bái ibáre yó nofíraiyó, kiyólla ek thiañ faro, dui thiañ faro onorá modot goillé añárar bái ibáye bol faibó, ar onorá zeddur faro eddur modot goríba bóli acá gorír. Ar zasé kiyólla hoilé aijja ar Assalamu alaikum warahmatullah. Rohingya bái, en bála asó? Bála así. Hás gorí añár uggúa cúñço, mane, mani faiɗor boyos boiccé, fuariya boiccé na. Ei fuariya beggún sinó. Ibá óilde Maya. Ibá óilde Maya, buijjó né? Tóile ar uggúa ibá óilde mani ibáre tó sinó, singer Arju hoó de ibá ariya. Te hotát gorí giyat mazé giyé de, letrine giyé de, héçe hotát gorí foriyóre, te yián bicí barbad giyé goi. Te yián dhaktore giya diyé de, te lawa. Buijjó né? Te tui, aijja tuáñra Borma hon farar? Hañsuratar. Te ki óiye de? Añí uzakkare fori giyé goi de dhenor modé. Uzakkare de dhenor modé fori giyé goi né. Tóile théng guñça mosori giyé, rok bekkún nosto ói giyé goi. Tóile guñça théng eddulo táki giyé goi. Dhaktore hoó de thík gorí no fare, bicí thiañ foicá bicí laibo buli hoór, sikissá gora foribo buli hoór. Toi añár foriso bái zará asó, tóile onorá faile sáaijjo gorí faile añáre kessú bála óibo. Hás gorí, hás gorí córme kessú hoói no fare, kiyólla dorcóke beggúne sine. Te maa uá ar burá maa uá asé, ar uggúa gura síñoijjó fua asé. Ibá to eçé dahái no fare, fonnát giyé tolla. Assalamu alaikum warahmatullah.